You love mommy. Opo. Grabe naman daldal mo lang. Ay, alas stress na eh. Ano? Puyat na naman. Dila-dila ka pa dyan. Nidilaan mo ako. Na? You love mommy? Na? I love you, my love. I love you. Oh, sus. I love you, Pogi. Ano? Beautiful eyes ka pa dyan. Ha? Ano? Grabe yung dol-dol mo. Chismoso. Madaldal. Ay, sus. Ano? Sumugwapo ka lang. Chismoso ka nga. Madaldal ka pa. Ano? Nakikinig ka na kay mami? Na, very good naman. Very good naman yan kung nakikinig. No. Behave lang. Not behave lang, di ba na? Opo. Opo. Dapat behave lang po na. Ano? Ba't ganyan ka umikab? Ha? I love you. Pogi. Behave na. Mag-sleep na tayo. Mag-sleep na tayo. Ano nga ako na lang?